mei tuang mung khou kadam laalou bammei nunc meic guayna comperes, hei zumei guay, ganv ngai tuang salam khatni meic guayna ta chakhwang swmei daw e. Kage naimei guay, aniu tuang chief guest ruina maruaimei la sa khou the. Guest of honour nei rui ni maruaimei tuang la salou khou the. Mei ta ai sa gay lou rap ni mak ge. Ai khat kaneina salou nimei thu, asei aram Lungzeng khou organizing committee nunc ruina 2004 ganv ngai mei bam khou venue kapalouna mei bam khou suang sammei mpeyna nei nai. Kala maruaimei sarei kamei former speaker nei rui sa kan e. Kalam thu ganv ngai hei kaganv khou Imphal khou ruina bam e. Kumna ai rui experience kamei khat nai. 2012 khou boat khou Doctor S S Sidhu, Manipur tuang governor sw khou, kamei chief guest kan kawlouna, chief guest tu guang tha gathering thu mak twmei tuang experience ta ru kanina. Asei khou sumei rau na mi ta. Mpeyna kummei tuang experience tei, mpeyna embarrassing swmei tuang experience kha kum ru kan e. Ai mei khou tu ruina state level tuang ganv ngai hei zauc dat mak kana guang e. Asei zauc dat tuang e. Tingkum ru kanei ru thum tang zauc dat tuang e na. Kumna asei tuang swna thu program hei mpeyna how gay e. Kabam ni, kabam khatna khou kaning bammei tei asei tu peng pat rina. Kumna ganv ngai hei thiam khit thiam khit thiam khitna ganv ngai zaeng gay tu bam ganv khou, state government rui thu Zeliangrongmei hei jati daihmei e, kakhum kangai, culture padikmei meic guayna rui chakhwang swlou nuhmei, promote swlou twna gay nimei malang nimei tuang jati e twna state level tuang thei khou zay kulouna state holiday tiilou tuang. Akai liam rui kalang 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 na gay pak rui ngaimei gayna ngaina malou puni ninglou na. Tita asei hei chakhwang swmei Hill Area Committee chairman le, chakhwang swmei MLA, Tamenglong MLA kanei rui initiative laalou. Heikummei tuang thei khou revive swlou dammei ganv ngai maan dat plak khe sam kalum gaymei naina. Kummei ge sai tei organisation khou bammei aniu rui singnaloumei naina ganv ngai hei state holiday tiilou bammei hou maan pung e ting ninglou na. Tei asei khou rui thu kabam baihmei khou organising committee nunc rui kan, kala chief guest rui sa kumna kabam baihmei thu kan Zeliangrongmei tuang namdi khou organize swlouna swlou pung e twmei lung gaymei nai e. Kumna ai lat sa gay lak khe. Asei tuang 2024 tuang chakan ganv ngai ruina Zeliangrongmei lungc khou lungcham latchammei, saengthau daihthaumei, khatni aniu tuang culture mpeyna promote swlouna meic guayna hu khou how gaymei tuang tei continue sw kei pung the twmei ai lung gaymei nai tei kumna mei khat kanei salou la ke. Meic guayna ta neihlamei chakan ganv ngai, happy chakan ngai tiilou the tuang gu the.